Assalamualaikum, Yuang. Ha. Baa dek sodiah bona muko Uyuang bantuaknyo ko, eh? Dek apo pulo ko? Caritoanlah ka Om soik. Waalaikumsalam, Om. Iyo, Om. Sodiah bona Uyuang mancaliak apak itu, ha. Cako Uyuang pulang sikola kan, Om. Sudah tu nampak dek Uyuang apak manangguak ikan pantau tu, ha. Jolongnyo, inyo lah sanang-sanang ati. Lah pede ko, Om, ka mambao banyak pantau pulang. He, dapek kironyo karontong posuak. Tak ado bainyo lai. Jankan pantau puyu nan ketek, lobster se lah ilang. Lah babaliak masuak bonda baliak sadonyo. Ah, dek itu yang sodiah, Om. Eh, kalau mandonga carito Uyuang ko, eh, takona dek Om caramah Ustadz Jeffrey, S.Pd.I., malam cako. Ustadz ko salah satu guru dari MAN 1 Vokasional Payakumbuah ko mah. Apo isi caramah Ustadz Jeffrey tu, Om? Ha, iko ah, bia Om sampaian ka Uyuang. Ustadz tu barcaramah nan isinyo, enam perbuatan yang dapat menghapus pahala amal kebaikan kita di dunia. Hei, ngirinyo lai, Om. Apo tu, Om? Nan partamo, mambicarakan aib urang lain. Kalau bahaso Al-Qurannyo, gibah. Kalau bahaso kitonyo, gunjiang. Ah, perbuatan gunjiang ko, Allah disampaikan dek Allah, dilarang dek Allah dalam surat Al-Hujurat ayat 12, yang artinyo, "Hai orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan prasangka, karena sebagian dari prasangka itu dosa, dan janganlah mencari-cari keburukan orang lain, dan janganlah menggunjingkan satu sama lain. Adakah seseorang di antara kamu yang suka memakan daging saudaranya yang sudah mati? Maka tentulah kamu merasa jijik kepadanya, dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang." Ah, kok ado kito nan sadang malakukan perbuatan iko, ah, copek-copeklah bertaubat kepada Allah, barontilah lai. Nan kaduo, keras hati. Ah, kalau ati lah koreh ko payah Yuang, indak dapek dikecekke, bona sorang sajo, nan dek inyo sajo nan batua, nan dek urang lain salah. Nan katigo, cinta dunia. Ah, dek talalu cinta ka dunia, lah lupo akhirat. Sadangkan nan kito tuju di dunia ko adolah akhirat. Kito mancari amalan di dunia ko untuak manuju kampuang akhirat yang abadi. Nan kaompek, kurang raso malu. Ah, jan kabih malu lai, kurang sajo dapek marusak pahalo, dapek maabihan pahalo-pahalo amalan baik kito. Nan kalimo, panjang angan-angan. Jan panjang angan-angan, ukualah bayang-bayang sapanjang badan, nan ka dapek-dapek dek kito sajo nan ka bapikia ke. Nan tinggi-tinggi usah dipikian, panjang angan-angan deknyo. Nan kaonam, berbuat zolim secara terus-menerus, seperti mencuri, merampok, membunuh, memfitnah urang. Ha, pai ka musola pakai tarompa Jopang. Ha, pulang lah babao sajo tarompa rancak. Ha, itu zolim itu. Ha, jadi, onam perkara iko yang bisa menghabiskan amalan pahala kita. Ha, awak lah pede-pede di dunia. Raso awak nan paliang beriman, raso awak nan paliang banyak ibadahnyo. Ha, kironyo di akhirat, korontong kosong, dek onam perbuatan nan kito buek di ateh dunia ko. Ha, bitu Yuang. Ish, ish, ish. Iyo sabana ngeri yo, Om. Eh, takuik Uyuangnyo, Om. Mulai hari ini, Uyuang akan menghindari enam perbuatan ko, supayo karontong Uyuang ndak posuak bisuak di akhirat, Om. Makasih banyak ilmunyo ya, Om. Uyuang pai main ciek lu jo kawan-kawan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.